Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah kita menamatkan buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1, selama beberapa bulan, hari ini insya-Allah kita akan mula menggunakan jilid 2 kitab Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2. Tak tahu berapa bulan kemudian kita akan sambung insya-Allah dengan Akidah jilid 3. Pembahasan kita pada hari ini berdasarkan buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2, bab yang pertama atau bab 1, kelanjutan daripada buku pertama yang pada bab yang ke-8, perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah sangat banyak. Itu sebabnya Ustaz sambung buku kedua pada bab 1, beberapa contoh amalan syirik. Tauhid lawannya syirik. Sungguh banyak dari kalangan masyarakat Islam termasuk umat Islam Nusantara yang kabur tentang amalan-amalan yang dikategorikan atau diklasifikasi sebagai syirik. Banyak yang kabur. Itu sebabnya kita perlu beri penjelasan, penerangan, pencerahan. Apa di antara contoh-contoh syirik yang berlaku dalam masyarakat yang sebahagian umat Islam tak perasan, tak menyadari bahawa itu syirik. Itu sebabnya pada penghujung buku 1, Ustaz bawa satu doa yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam memohon perlindungan kepada Allah daripada melakukan syirik yang kita ketahui dan mohon ampunan Allah kalau kita telah terlibat dengan syirik sedangkan kita tidak tahu. Masih ingat doa itu? Sangat penting. Allahumma inni a'udzubika min an usyrika bika syai'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Aku berlindung kepada Engkau ya Allah terhadap syirik yang telah aku lakukan sedangkan aku tahu, dan aku mohon ampunan-Mu ya Allah andai kata aku telah melakukan syirik sedangkan aku tidak tahu. Jadi sangat tepat kalau pada ayat atau pada buku 2 ini
kita jelaskan contoh-contoh amal-amal syirik. Sebelum itu, bagus juga kalau Ustaz sebut sebagai mukaddimah, pendahuluan. Sebagaimana dimaklumi bahawa amalan syirik sangat banyak sehingga kita tidak mampu untuk menghitungnya. Tak mampu untuk menghitungnya. Karena sangat banyak amalan syirik. Sedangkan syirik pula boleh memusnahkan semua amal saleh kita. Sehingga kita beribadat hanya mendapat penat percuma tanpa ganjaran daripada Allah, sebab menurut Allah sendiri berdasarkan ayat 65 dari surat Az-Zumar, bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu dan di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, la in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Oleh itu, dirasakan sangat perlu diberi pendedahan sebahagian daripadanya yang kita termampu, yang tersebar luas di kalangan masyarakat kita, sedangkan banyak di antara mereka yang tidak memahami hukumnya. Buktinya, salat tak tinggal, baca Quran 3 bulan khatam, pernah naik haji dan umrah berkali-kali, tapi terus saja pergi ke bomo yang meramalkan bermacam-macam ramalan lalu percaya. Kita dah jelaskan itu syirik. Ada yang tahu bahawa itu adalah syirik, tapi sayangnya mereka tidak tahu bahayanya syirik. Itu satu lagi masalah. Oleh itu dirasakan sangat perlu diberi pendedahan sebahagian daripadanya yang tersebar luas di kalangan masyarakat kita, sedangkan banyak di antara mereka yang tidak memahami hukumnya. Amalan syirik yang terdapat di tengah-tengah masyarakat, sebahagiannya ada yang boleh menjejaskan tauhid seseorang, dan ada pula yang dapat menjejaskan kesempurnaan tauhid. Menjejaskan tauhid bila terlibat dengan syirik besar. Menjejaskan kesempurnaan tauhid bila dia terlibat dengan syirik kecil. Itu sebabnya penghujung buku 1 kita telah bahas syirik terbagi 2, syirik besar dan syirik kecil. Begitu juga kufur. Ada kufur besar, kufur kecil. Itu perlu diketahui dahulu, baru mudah kita memahaminya. Ini yang namanya belajar agama ikut manhaj. Bila ditanya apa perlunya manhaj, Ustaz? Manhaj itu dalam bahasa kita sama dengan kurikulum, syllabus, sistem, metodologi. Dan lebih jelas lagi, bila kita memahami manhaj itu dalam bahasa Arab. Manhaj dalam bahasa Arab maknanya at-tariqul wadih. Jalan yang terang dan jelas, clear. Nah, kalau manhaj itu diartikan dengan kurikulum atau syllabus, betul tak? Sesuatu pelajaran baru kita boleh fahami bila ikut syllabus. Ada urutannya. Mana yang patut diutamakan, mana yang kurang perlu diutamakan. Mana itu namanya manhaj. Ini yang disebut dengan belajar agama ikut manhaj.
Itu sebabnya Ustaz pernah jelaskan. Orang Islam yang hanya belajar fiqh, tidak belajar akidah, itu bermakna dia tidak belajar Islam ikut manhaj. Manhaj yang betul adalah manhaj, cara pembelajaran, cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh, ibadah salat turun sempena Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj berlaku setelah 12 tahun Nabi jadi Rasul. 12 tahun. Setahun menjelang hijrah. Baru ada salat. Sebab salat turun sempena Isra' Mi'raj. Puasa, zakat, haji ketika Nabi sudah ada di Madinah. Pertanyaan, apa Nabi buat? Apa Nabi ajar? Apa yang Nabi mantapkan di dada umat 12 tahun pertama? Jawabnya akidah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebabnya dalam rukun Islam yang 5, 2 kalimah syahadat disebut dahulu, baru salat, puasa, zakat, haji. Berapa banyak umat Islam di Nusantara bila ditanya apa itu salat, apa rukun, syarat dan perkara yang boleh membatalkan salat, boleh dikatakan semua boleh jawab. Begitu juga puasa, zakat, haji. Rukun, syarat, perkara yang boleh membatalkan puasa, zakat, haji, semua boleh jawab. Tapi bila ditanya apa dia rukun la ilaha illallah, apa rukun Muhammadur Rasulullah, apa perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah, apa perkara yang boleh membatalkan Muhammadur Rasulullah, mengapa kedua-dua ungkapan itu diawali dengan asyhadu, asyhadu? Semua itu ada pembahasan tersendiri. Ya, Ustaz jelaskan di dalam buku. Barangkali kita masih ingat. Yes. Buku ini. Hakikat 2 kalimah syahadat. Ingin tahu 2 kalimah syahadat, apa rukunnya, apa syaratnya, apa makna asyhadu? Sila miliki buku ini. Yang sekarang sedang diprint, tak lama lagi akan siap. Reprint. Tak tahu Ustaz dah berapa kali diprint dan diprint. Karena ini sangat mustahak. Itu sebabnya ini adalah termasuk buku pertama yang Ustaz tulis sesampainya di Malaysia sejak tahun 80 yang lalu. Karena menunjukkan buku ini sangat mustahak. Okey, kita teruskan. Bagus juga Ustaz beritahu pembahasan tentang sihir ni. Ustaz tulis dalam 18 muka surat. 18 muka surat. 18 halaman. Dan dalam nota ini ada 18 halaman. Tentu saja untuk mendapat kefahaman, barangkali kita perlu buat secara 2 siri. Next week, insya-Allah, kita akan belajar siri yang kedua. Sebab 18 muka surat tak akan mungkin dapat diselesaikan dalam masa 1 jam setengah. Okey. Bila ditanya mengapa pula syirik dapat menjejaskan akidah atau menjejaskan kesempurnaan tauhid seseorang. Mengapa demikian? Bila itu yang ditanya, ini jawabannya. Karena ada di antara jenis-jenis amalan tersebut yang digolongkan syirik akbar atau nama lainnya kufur akbar atau nufur nifaq akbar, dan ada pula yang digolongkan syirik asghar atau kufur asghar atau nifaq asghar.
Semua istilah ini ada kita sebut pada penghujung buku 1. Dan telah dijelaskan pada pelajaran-pelajaran terdahulu bahwa jenis-jenis syirik atau jenis-jenis amalan pertama boleh merosakkan tauhid, yaitu bila syirik akbar atau kufur akbar atau nifaq akbar. Sedangkan jenis-jenis amalan yang kedua dapat merosakkan kesempurnaan tauhid, seperti riya, ujub, takabur. Semuanya itu dapat menjejaskan kesempurnaan akidah seseorang. Di antara jenis-jenis amalan tersebut ialah seperti berikut. Ini hanya beberapa contoh. Pertama, sihir. Kata Nabi, sihir itu syirik. Syirik besar lagi. Yang kedua, tayarah atau tiarah. Yang ketiga, tamaim, tangkal azimat. Yang keempat, jampi serapah, dan lain-lain. Nah, sekarang kita masuk bab pertama atau pembahasan pertama tentang syirik besar, yaitu sihir. Sebagaimana Ustaz jelaskan tadi, andai kata tidak dapat kita selesaikan keseluruhannya, 18 muka surat tentang sihir, kita sambung insya-Allah next week. Macam mana cara menghadapi sihir? Apa tanda-tanda sesuatu itu ada unsur sihir? Okey, kita teruskan. Ta'rif sihir. Kita perlu tahu apa itu definisi sihir. Ta'rif maknanya definisi. Apakah makna sihir menurut agama? Itu maknanya ta'rif. Sihir menurut bahasa. Ini menurut bahasa dulu. Segala sesuatu dalam Islam dapat ditinjau dari dua sudut. Sudut pertama, sudut bahasa. Sudut kedua, sudut istilah. Istilah maknanya istilah agama. Ustaz buat contoh. Al-Hajju maknanya ziarah. Tapi istilah agama, ziarah ke tanah suci dengan melakukan tawaf, sa'i, wukuf di Arafah, melontar jamarat, itu definisi. Tapi prinsipnya ziarah juga. Tapi bukan sembarang ziarah. Ziarah mesti ke tanah suci. Sebab hanya ada di Mekah Kaabah untuk kita tawaf. Hanya ada di Mekah Safa dan Marwah untuk kita sa'i. Hanya berada di Mekah, di Mina, yang disebut dengan Jumratul Ula, Jumratul Usta, Jumratul Kubra. Hanya ada di Arab Saudi, di tanah haram yang namanya Arafah. Tapi pada prinsipnya ziarah juga. Menurut bahasa, as-sawmu, menahan. Menurut istilah syarak pula, as-sawmu, puasa, menahan dari makan, minum dan segala yang boleh membatalkan puasa sejak terbit fajar hingga terbenam matahari. Ini sebagai contoh saja. Segala sesuatu dalam agama ada atau boleh ditinjau dari sudut bahasa, boleh juga ditinjau dari sudut istilah agama atau syara'an, menurut syariat. Lughatan wa syara'an. Lughatan menurut etimologi, menurut bahasa. Syara'an menurut pandangan agama.
Nah, kalau begitu, sihir, Ustaz, apa maknanya? Menurut bahasa dulu. Sihir menurut bahasa ialah gambaran tentang sesuatu yang tersembunyi dan sangat halus sebab-sebabnya. Itu sihir. Dan sihir dinamakan sihir karena biasanya sihir ini berlaku secara sembunyi-sembunyi dan pada akhir malam. Itu sebabnya kata ulama bahasa, sihir dengan sahur mempunyai asal yang sama. Sin, ha, ra. Sihir, sahur. Ingat ya, sahur bukan nama makan, tapi dia nama timing. Nama masa. Dalam bahasa Arab, malam ini dia ada 3 bahagian. Sama dengan English. Sepertiga malam pertama, sepertiga malam pertama namanya evening. Itu dalam bahasa Arabnya dipanggil masaan. Jam 10 hingga jam 1, jam 2 itu lebih cenderung kepada nisful lail. Nisful lail, midnight, tengah malam. Itu sepertiga yang di tengah. Sepertiga terakhir itu dari jam 3 hingga azan subuh dalam bahasa Arab dipanggil sahur. Mungkin dalam English dipanggil dawn. D-A-W-N. Kalau tidak salah. Minta maaf. Oleh sebab itu bila kita makan jam 3, jam 4, jam 5 karena ingin puasa esok dipanggil makan sahur. Sahur itu sebenarnya nama timing bukan nama makan. Itu sebabnya bukan sahur namanya kalau sahur jam 11 malam, jam 12 malam. Sahur mesti makan itu pada sepertiga akhir malam. Nah, pada sepertiga akhir malam itulah manusia sedang leka. Pada waktu itulah tukang-tukang sihir akan kirimkan sihirnya sebab ketika itu manusia sedang tidur nyenyak pada umumnya. Nah, di sinilah rahasianya. Mengapa orang yang selalu buat tahajud, witir, berdoa, bangkit pada sepertiga akhir malam, mereka insya-Allah akan terhindar daripada sihir. Sebab mereka di dalam perlindungan Allah. Mereka tidak leka. Dari sudut bahasa, sihir ada kaitannya dengan sahur. Dan menurut bahasa, sihir juga ada kaitannya dengan sahur. Karena sahur disyariatkan agar dilakukan pada akhir malam. Itu sebabnya orang-orang yang menyihir, biasanya mereka akan buat kerja-kerja sihir itu pada sepertiga akhir malam. Karena mereka merasa tenang, sunyi, dan sasaran pula atau target sedang tidak ingat Tuhan. Di sinilah kelebihannya orang-orang yang qiyamul lail. Para ulama berbeza pendapat tentang definisi atau takrif sihir menurut syarak. Para ulama tidak sependapat. Tapi definisi yang mereka buat itu saling melengkapi. Tidak bercanggah. Di antara definisi sihir oleh Imam Ibnul Qayyim, Ustaz ambil dari kitab Zadul Ma'ad, karangan Imam Ibnul Qayyim, Al-Jauziyah, jilid 4, muka surat 115. Apa kata beliau? Sihir adalah sama dengan jampi serapah.
tangkal azimat, ucapan pemujaan atau ucapan-ucapan tertentu yang dapat memberi kesan kepada jiwa dan jasmani manusia yang menjadi sasaran. Seperti akhirnya sasaran atau target manusia yang disihir itu menderita kesakitan dan kadang-kadang boleh membawa kepada maut. Boleh juga memisahkan antara suami isteri dan lain-lain. Definisi sihir menurut Imam Ibnul Qayyim. Menurut pengarang kitab As-Sarim Al-Battar, yaitu Syekh Wahid Abdul Salam Al-Bali, halaman 17, kata beliau, wattifaqu ma baina sahir wattifaqu baina sahirin wa syaitan ala an yaquma as-sahiru bi fi'li ba'dil muharramat aw syirkiyat fi muqabili musa'adati syaitani lahu wa ta'atihi fima yatlubu minhu. Ustaz terjemahkan. Menurut Syekh Al-Bali, sihir ialah kesepakatan erat antara tukang sihir dengan syaitan dengan syarat agar tukang sihir tersebut melakukan beberapa perbuatan haram atau amalan syirik serta mematuhi kehendaknya sebagai balasan di atas bantuan syaitan itu terhadapnya. Syaitan akan pergi kepada sasaran, memisahkan suami isteri, membuat orang yang hamil keguguran, membuat pasangan akhirnya tidak dapat anak. Semuanya itu ada unsur-unsur sihir. Dan sebagai balasan, tukang sihir yang buat sihir itu juga perlu buat apa yang syaitan mau. Suruh orang tersebut pakai tangkal. Suruh orang tersebut begini dan begitu. Atau syaitan itu akan suruh tukang sihir, jangan salat, jangan mandi, jangan. Sebagai balasan. Dengan bahasa lain, menurut definisi ini, sihir adalah semacam MOU, Memorandum of Understanding, MOU, antara tukang sihir, orang jahat dengan syaitan. Syaitan akan buat apa yang tukang sihir mau, dengan syarat tukang sihir juga mesti buat apa yang syaitan mau. Okey. Dalil-dalil kewujudan sihir. Jangan kata sihir itu tidak ada. Banyak kita dengar dari kalangan masyarakat kita, umat Islam, kalau jangan percaya sihirlah, sihir itu tidak wujud. Komen itu tuh salah. Komen tersebut salah. Tentang kewujudan sihir ni tertera dalam Al-Quran. Betul tak semua yang ada dalam Quran adalah benar belaka? Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Dalam Quran Allah sebut. Oleh sebab itu, kalau kita ingin masuk ke dalam kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah, kelompok yang selamat, kita wajib percaya sihir memang wujud. Ustaz sebut wujud ya.
Bukan sihir itu dapat memberi kesan, itu bab lain. Nanti kita akan bahas. Kalau tidak hari ini, minggu depan. Ada satu topik. Sihir tidak dapat memberi kesan dengan sendirinya tanpa izin Allah. Itu ada pembahasan tersendiri pada penghujung nota ini. Menurut keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahwa sihir memang wujud. Memang wujud. Dan dalil-dalilnya sungguh banyak di dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Ustaz selalu sebut-sebut. Mudah-mudahan tidak membosankan. Islam agama dalil. Bukan agama ikut-ikutan. Bukan agama dengar sana, dengar sini. Bukan agama majority. Maksudnya setiap orang ramai percaya, kita mesti percaya? No. Sebab dalam Islam majority bukan ukuran kebenaran. Lihat ayat 116 surat Al-An'am. Apa kata Allah? Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Bila kamu mematuhi majoriti manusia, niscaya mereka akan menyesatkan kamu daripada jalan Allah. Yudilluka an sabilillah. Itu sebabnya kebenaran tak semestinya terletak pada majoriti. Itu sebabnya jangan heran, jangan merasa allergic kalau Ustaz kata Islam tidak setuju dengan demokrasi ala barat. Bila banyak orang sokong, mesti kita sokong? No. Keliru. Coba dengar apa kata Abdullah bin Mas'ud. Salah seorang sahabat, kecil orangnya, tapi pakar dalam tafsir. Pernah Abdullah bin Mas'ud naik tangga, lalu sahabat di bawah ternampak betis Abdullah bin Mas'ud. Bahasa kita, ya Allah, kecilnya betis Abdullah bin Mas'ud. Nabi dengar. Apa kata Nabi? Hei, sahabat, jangan cakap macam itu. Betis Abdullah bin Mas'ud itu di sisi Allah lebih berat daripada Bukit Uhud. Nabi tidak menggambarkan betapa hebatnya Abdullah bin Mas'ud. Selain Abdullah ibnu Abbas. Abdullah Yasin tidak menyampaikan saja. Apa kata Abdullah bin Mas'ud tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah? Al-jama'atu ma wafaqal haqq walau kunta wahdak. Ahlus Sunnah wal Jamaah ialah puak, kelompok yang menepati kebenaran walaupun dia seorang diri. Walau dia sebatang kara. Itu sebabnya tidak tengok Ahlus Sunnah wal Jamaah bukan dari sudut kuantiti, tapi quality. Bukan jumlahnya, bilangannya ramai, bukan. Ayatnya ayat 116 surat Al-An'am. Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Bila kamu mematuhi majoriti manusia, niscaya mereka akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Walaupun kadang-kadang amalan majoriti itu benar. Biasanya.
Tapi sampai berkesimpulan setiap orang itu disokong oleh orang ramai tak semestinya benar. Apalagi bila boleh merugikan umat Islam. Fahami masalah ini. Demokrasi menurut Islam, bila kita memihak kepada kebenaran, bukan kepada suara ramai, bukan kepada majoriti. Jangan lupa ayat 116 surat Al-An'am. Menurut keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahawa sihir itu wujud. Dan dalil-dalilnya sungguh banyak di dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Antaranya firman Allah. Coba dengar apa Allah kata. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Artinya, dan mereka mempelajari dari kedua-dua malaikat itu apa yang dengan sihir itu mereka dapat mencerai beraikan antara suami dengan istrinya. Allah sebut. Ini namanya sihir perceraian. Allah sebut lagi dalam surah yang kita semua hafal, surat Al-Falaq. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Dan daripada kejahatan wanita-wanita tukang sihir yang menghembus pada simpulan-simpulan tali. Ini boleh kita lihat nanti di dalam tafsir surat Al-Falaq. Mula-mula Allah kata, Qul a'udzu birabbil falaq. Aku berlindung pada Tuhan yang empunya pagi. Daripada apa kita minta agar Allah lindungi? Min syarri ma khalaq. Dari segala kejahatan makhluk yang jahat. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab. Dan daripada kejahatan malam apabila gelap gulita. Nah, bila dah malam pula, mana yang lebih paling berbahaya pada waktu malam? Baru disambung. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Iaitu dari kejahatan tukang-tukang sihir ketika dia menghembus pada ikatan atau simpulan tali. Dan yang paling berbahaya lagi, tukang sihir itu, bila pendorongnya dia sihir itu, karena hasad. Itu sebabnya sambungan ayat, wa min syarri hasidin idza hasad. Dan daripada kejahatan orang-orang yang dengki apabila dia dengki. Ini memberi isyarat sihir yang paling berbahaya bila sihir itu yang mendorong tukang sihir itu adalah karena dengkinya pada seseorang. Baik, itu nanti kita akan bahas pada surat Al-Falaq. Menunjukkan, ayat ini semuanya menunjukkan sihir itu wujud. Nah, Allah sebut dengan terus terang lagi. وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. Dan tidak akan menang tukang sihir itu dari mana saja dia datang. Nah, sebelum Ustaz masuk dalil-dalil dari hadis Nabi, semua kita tahu. Nabi Musa berhadapan dengan tukang-tukang sihir di zaman Nabi Nuh. Di zaman Fir'aun. Nabi Musa alaihi salatu wassalam yang diberi oleh Allah mukjizat. Tongkat boleh menjadi ular. Dia berhadapan dengan 70 orang tukang-tukang sihir milik Fir'aun. Tapi dengan bantuan Allah, Musa menang dalam pertarungan tersebut.
menunjukkan bahawa tukang sihir itu memang wujud. Nah, kita tambah dengan satu dalil dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ijtanibu sab'al mubiqat. Qalu ya Rasulullah, wa ma hunna? Qala asyirku billah wa sihru wa qatlun nafsi allati harramallahu illa bil haqq wa aklur riba wa aklu malil yatim wa tawalli yaumaz zuhuf wa qazful muhsanatil mu'minatil ghafilat. Hendaklah kamu jauhi 7 dosa besar. Sahabat bertanya, apakah 7 dosa besar yang Tuhan maksudkan itu? Jawab Nabi. Pertama, syirik kepada Allah. Yang kedua, melakukan sihir. Yang ketiga, membunuh diri dan manusia lain dibunuh, kecuali apabila dibunuh berdasarkan kebenaran atau dengan cara yang hak, seperti membunuh atas dasar qisas karena dia membunuh orang lain, itu bab lain. Merajam orang yang berzina sampai mati, bila yang berzina itu orang yang pernah kahwin, itu maknanya. Makan harta anak yatim termasuk dosa besar. Melarikan diri ketika berhadapan peperangan di jalan Allah. Menuduh wanita-wanita muslimat yang salihah berzina tanpa bukti yang jelas. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kita tambah satu lagi hadis Nabi. Laisa minna man tatayyara aw tutayyara lahu aw takahhana aw tukahhana lahu aw sahara aw suhira lahu wa man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Artinya, bukanlah dari kalangan kami. Maksudnya, bukanlah orang itu orang Islam. Siapa yang menganggap kecelakaan atau menyuruh orang lain meyakini kecelakaan dari burung-burung yang terbang. Ini yang dipanggil dengan tiara. Bertenung nasib atau menyuruh orang lain melihat nasib masa depannya. Tanya Bomo, macam mana nasib saya? Dan juga melakukan kerja sihir atau menyuruh orang lain melakukan sihir untuknya. Barang siapa yang pergi menemui tukang tilik, tukang tenung nasib, dan mempercayai kata-katanya, maka sesungguhnya dia telah kafir terhadap ajaran Islam yang telah diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi-lagi, salah satu daripada dosa besar dan syirik itu adalah sihir. Ini penjelasan tentang kedudukan hadis itu. Maknanya bukan sembarang hadis. Sudahlah ayat Quran confirm benarnya sihir itu wujud. Hadis pula menyebut dengan hadis yang kuat. Berikutnya kita baca lagi satu hadis dari Imam An-Nasa'i, derajatnya hasan. Man aqada uqdatan summa nafasa fiha faqad sahara wa man sahara faqad asyraka wa man ta'allaqa syai'an wukila ilaihi. Barang siapa yang membuat simpulan benang lalu dihembuskannya pada simpulan tersebut, maka ia telah menyihir. Dan siapa yang menyihir, maka syiriklah dia. Dan siapa yang bergantung hatinya kepada sesuatu, maka Allah serahkan dia kepada sesuatu yang dia yakini. Siapa yang pakai tangkal,
digantungnya pada lengan ke, pada paha ke, pada leher ke, bermakna dia telah bertawakal, menyerahkan dirinya kepada apa yang digantungnya. Itu maksud hadis. Hadis ini dari Abu Hurairah dan diriwayatkan oleh An-Nasa'i. Ini kita boleh baca sebab sangat panjang. Yang mustahak penjelasan hadis. Apa dia penjelasan hadis? Ini semua dalil-dalil tentang kewujudan sihir. Kalau ayat Quran, tak perlu kita bimbang. Memang confirm sihir itu wujud. Penjelasan hadis. Biasanya tukang sihir akan membuat beberapa simpulan benang ketika akan melakukan sihirnya. Kemudian dia akan membaca jampi serapah tertentu, lalu menghembus nafasnya ke arah simpulan tersebut. Percampuran antara hembusan nafas tukang sihir yang disertai dengan liurnya yang kotor itu dan bantuan syaitan yang dimintanya untuk menyakiti sasaran, maka orang yang disihir akan ditimpa musibah dengan izin Allah, yakni iradat kauniyah atau iradat qadariyah, bukan iradah syar'iyah. Tentang iradah kauniyah, qadariyah, syar'iyah ini kita dah jelaskan pada buku 1. Bila kita tidak bahaskan, dia terlalu panjang. Nanti kita akan bahas ketika membahas topik sihir tidak dapat memberi kesan kecuali dengan kehendak Allah. Nah, kehendak Allah yang mana? Waktu itu kita akan bahas insya-Allah. Ingat ya, kehendak Allah ada 2 jenis. Ada kehendak kauniyah, qadariyah, ada kehendak syar'iyah. Kedua-duanya punya persamaan dan perbezaan. Penjelasan berikutnya, hadis juga menjelaskan bahawa perbuatan tersebut adalah syirik. Sihir itu adalah syirik. Itu sebabnya jangan terkejut. Jangan terkejut. Kalau Islam telah menetapkan hukum, tukang sihir hendaklah dipenggal kepalanya. Tukang sihir hendaklah dibunuh. Ustaz bercakap hukum dalam Islam berdasarkan hadis Nabi. Tukang sihir itu dalam Islam hukumnya hendaklah dibunuh. Masalah apa yang berlaku, mereka tak dibunuh karena kita tidak melakukan hukum Islam. Tidak memberi kepahaman, menunjukkan bahaya tak tukang sihir. Bahaya kalau sampai dibunuh. Nanti kita akan bahas bab itu. Hukum terhadap tukang sihir. Hadis juga menjelaskan bahawa perbuatan tersebut adalah syirik. Adapun maksud siapa yang bergantung kepada sesuatu, ini. Bila bergantung pada sesuatu, ialah siapa yang menggantungkan hatinya kepada sesuatu atau sesuatu benda, yaitu bersandar atau meletakkan harapannya kepadanya, maka Allah akan serahkan dia kepada barangan itu. Maksudnya, Allah akan biarkan dan lepaskan dia kepada seseorang atau sesuatu yang menjadi tumpuan harapan hatinya. Ustaz buat contoh. Siapa yang memakai tangkal? Lalu harapan hatinya tangkallah yang akan protect dia. Maksud hadis, Allah berlepas diri daripada orang tersebut dan Allah serahkan diri orang itu pada tangkalnya. Itu maksudnya. Allah serahkan
kepada siapa atau apa yang menjadi gantungan hatinya, harapan hatinya. Ada juga orang yang meletakkan buku tertentu dalam keretanya. Bila buku itu, tak kisahlah apa nama buku itu. Wirid ke, ini ke, ini ke, ini ke, diletakkan dengan keyakinan. Dengan adanya buku tersebut, dia akan terhindar dari aksiden. Itu maknanya hadis ini, Allah akan berlepas diri daripada orang itu dan Allah akan serahkan orang itu pada buku tersebut. Sebab itu yang menjadi gantungan hatinya. Tetapi sesiapa yang mengantungkan hatinya hanya kepada Allah, yaitu hanya mengharap kepada Tuhannya yang Maha Berkuasa, lagi memiliki segala-galanya, baik di langit maupun di bumi, niscaya sudah mencukupi. Itu saja sebenarnya sudah mencukupi. Tak perlu ketergantungan kepada mana-mana pihak. Dia akan mencukupi segala hajat dan keperluannya, serta akan melindunginya dari segala kesusahan dan malapetaka. Dia, yakni Allah. Dan dialah sebaik-baik pelindung dan penolong. Tetapi sebaliknya, jika seseorang menggantungkan harapannya kepada tukang sihir, atau syaitan, atau apapun dan siapapun di kalangan makhluk, maka Allah akan menyerahkan dirinya kepada makhluk yang diharapkannya itu. Dan pasti, dan sudah pasti, orang demikian akan hancur dan musnah. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jangan terlalu tergantung kepada seseorang. Tergantunglah kepada Allah Azza wa Jalla. Ini tidak bermakna kita tidak boleh berusaha. Tapi pastikanlah berusaha dengan cara yang dibenarkan oleh agama. Nah, ini dia babnya. Hukuman ke atas tukang sihir. Ini peringatan bukan kepada tukang sihir saja. Kepada orang yang suka pergi ke tukang sihir juga diingatkan. Ini dia hukumannya. Jelaslah dari ayat-ayat Al-Quran dan kenyataan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas bahwa perbuatan sihir adalah haram. Malahan ia termasuk salah satu dosa besar. Tukang sihir atau orang yang mendatangi tukang sihir digolongkan sebagai telah melakukan syirik dan boleh membawa kepada kufur. Bukan tukang sihir saja, termasuk yang mendatangi. Adapun tentang hukuman yang patut ditimpakan ke atas tukang sihir menurut ajaran Islam, ialah, ini Ustaz nukilkan dalam footnote 6 Asy-Syarim Al-Battar oleh atau senjata tajam oleh Syekh Al-Bali. Apa kata beliau? Menurut jumhur atau majoriti ulama Islam, tukang sihir hukumnya dibunuh sampai mati. Ini majoriti. Kecuali Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i punya pendapat tukang sihir tidak dibunuh semata-mata karena sihirnya tersebut, melainkan terbukti adanya seseorang yang telah mati akibat perbuatan sihirnya. Ketika itu wajiblah dijatuhkan hukuman bunuh atau qisas ke atas tukang sihir itu. Majoriti ulama akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah berpendapat tukang sihir hendaklah dibunuh, kecuali Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i tidak.
kecuali jika ada bukti disebabkan sihir yang dia lakukan seseorang itu mati, terbunuh. Barulah tukang sihir itu dibunuh. Ini pandangan tentang apa hukuman terhadap tukang sihir. Hukum mempelajari sihir. Hukum mempelajari ilmu sihir. Ini hukum pula. Pak Ustaz, bolehkah kami belajar ilmu sihir? Black magic. Macam mana nak menyantau? Macam mana nak memukau? Semua itu sihir. Kita baca. Berdasarkan keterangan ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka majoriti ulama berpendapat bahawa hukum mempelajari ilmu sihir adalah haram. Malahan hukumnya dapat membawa kepada kufur. Kecuali seorang ulama yang bernama Abu Abdullah Ar-Razi yang berpendapat bahawa mempelajari ilmu sihir tidak tercela karena semua ilmu itu terpuji. Kata beliau. Bagus juga kita tahu apa alasan beliau. Beliau bawa ayat Al-Quran, surat Az-Zumar ayat 9. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Katakanlah, hai Muhammad, adakah sama orang-orang yang mengetahui, orang-orang yang berilmu, dengan orang-orang yang tidak berilmu? Ustaz jelaskan dulu tafsiran ayat ini. Apakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Dalam ilmu tafsir, pertanyaan semacam ini ada dua motifnya. Motif yang pertama namanya al-istifham lil inkar. Allah bertanya tujuannya untuk mengingkari, menafikan. Maksudnya, apakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Jawabnya, tidak sama antara orang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Bila terjemahan seperti itu tidak sama, ini namanya istifham lil inkar. Allah mengingkari, tak sama orang yang berilmu, orang alim dengan orang jahil. Tafsiran yang kedua, pertanyaan itu dipanggil dengan pertanyaan untuk mencela. Pertanyaan untuk mencela. Al-istifham lit-taubih. Allah bertanya untuk mencela orang yang tidak suka cari ilmu. Adakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Jawabannya, selain tidak sama, itu makna pertama. Yang kedua, Allah ingin mencela, mencaci, menghina orang-orang yang tidak suka menambah ilmu. Okey. Abu Abdullah Ar-Razi kata, ayat ini menunjukkan karena orang berilmu tak sama dengan orang yang tidak berilmu, maka baguslah kita punya ilmu, termasuk ilmu sihir. Itu pandangan. Pandangan Ar-Razi ini, Abu Abdullah Ar-Razi ini dibantah keras oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar, seorang ulama terkenal dalam ilmu hadis, dengan hujah dan dalil yang kuat. Dibantah keras. Pertama, hukum mempelajari ilmu sihir itu kufur.
kita boleh lihat dalilnya di dalam surat Al-Baqarah ayat 102. Bahawa mempelajari ilmu sihir itu kufur. Allah sebut begitu. Terlalu panjang bila kita tidak jelaskan tafsiran ayat itu. Ayat itu panjang. Ayat 102 dari surat Al-Baqarah. Kalau dikatakan ilmu sihir itu kufur, maknanya haram kita mempelajari. Itu satu. Yang kedua, mendatangi tukang sihir dan membenarkan ramalan berarti kufur terhadap ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu juga memberi isyarat bahawa perbuatan itu tak elok. Bila tak elok, mengapa mesti dipelajari? Yang ketiga, ini dalil Ibnu Hajar Al-Asqalani. Tidak seorang pun di kalangan para sahabat yang mempelajari ilmu sihir. Bila disebut dengan sahabat, betul tak mereka adalah orang-orang utama yang perlu kita jadikan ikutan. Salafus saleh. Tak ada seorang pun yang mempelajari ilmu sihir. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau Ustaz nak tambah, mengapa tidak boleh? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa. Bukan saja doa habis subuh, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, kami memohon kepadamu agar engkau beri kami ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang kita hendak cari ini, ilmu yang dapat memberi manfaat. Sama ada dunia atau akhirat kita. Bukan hanya doa itu. Nabi juga berdoa. Minta agar Allah lindungi dari ilmu yang tidak bermanfaat. Ustaz ada tulis di dalam buku Ustaz yang terbaru yang akan dicetak 50 doa-doa utama Rasulullah. Semuanya sahih. Satu di antara doa itu, Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min ainin la tadma'. Ya Allah, kami mohon dilindungi daripada ilmu yang tidak bermanfaat, dari hati yang tidak khusyuk, daripada nafsu yang tak pernah kenyang, dan daripada mata yang tak pernah mengalir air mata penyesalan. Kami juga mohon, Ya Allah, agar Engkau hindarkan kami daripada doa yang tidak dikabulkan. Ini salah satu doa. Satu di antara yang Nabi minta dilindungi adalah dari ilmu yang tidak bermanfaat. Kalau ilmu itu boleh membawa kepada syirik, di mana manfaatnya? Ini tambahan dari Ustaz menunjukkan bahawa ilmu sihir, black magic, ilmu santau, ilmu kebal, semuanya tak boleh dipelajari. Na'udzubillah min dzalik. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita sudah 1 jam 5 minit bercakap tentang sihir. Nah, sekarang kita ingin teruskan sedikit lagi. Boleh satu fasal lagi kita bahas jenis-jenis sihir. Jenis-jenis sihir. Berdasarkan keterangan dari Al-Quran dan Al-Hadis yang sahih pada pelajaran yang lalu, nyatalah bahawa sihir memang wujud dan tak boleh diingkari. Kalau kita tidak percaya adanya sihir,
maknanya kita tidak percaya dengan apa yang Allah kata dan apa yang Rasul kata. Bahaya. Malahan dikisahkan dalam Al-Quran tentang wujudnya jenis sihir yang memisahkan antara suami isteri. Dan Allah menyuruh kita agar memohon perlindungan kepadanya daripada tukang-tukang sihir. Dan dalam realiti hidup, kita juga melihat kesan-kesan buruk yang dialami oleh orang-orang yang menjadi sasaran perbuatan sihir. Ini menunjukkan bahawa sihir adalah sesuatu yang hakiki. Hakiki maknanya benar-benar ada. Malah Allah Subhanahu wa taala menggunakan istilah waja'u bisihrin azim, dan mereka datang dengan sihir yang agung. Mereka datang dengan sihir yang besar lagi menakjubkan. Surat Al-A'raf ayat 116. Apa komen ulama tafsir terhadap ayat itu? Di dalam ayat ini Allah mensifati sihir dengan azim. Apa makna azim? Agung, besar, hebat. Sesuatu yang hebat atau dahsyat atau satu perkara yang besar. Allah Subhanahu wa taala yang sebut bisihrin azim. Mereka tukang-tukang sihir Firaun itu mendatangi padang tempat mereka bertarung antara 70 tukang sihir dengan Nabi Musa seorang diri. Mereka datang dengan sihir yang agung, yang hebat, yang dahsyat. Kalaulah sihir itu sebenarnya sesuatu yang tidak wujud, sudah tentu Allah tidak akan mensifatinya dengan sifat tersebut, azim. Dah pasti. Tapi Allah yang sebut bisihrin azim. Namun demikian, hakikat ini tidak berarti menafikan wujudnya sihir yang hanya khayalan belaka. Adanya sihir tidak pula sampai menafikan adanya sihir khayalan. Seperti firman Allah tentang sihir yang dilakukan oleh tukang-tukang sihir Firaun. Itu sebenarnya khayalan belaka. Walaupun mereka campak tali jadi ular, campak tongkat menjadi ular yang menjalar, Allah yang sebut. Itu sebenarnya hanya sihir khayalan. Ini ayatnya. فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ يُخَيَّلُ إِلَيْهِ مِنْ سِحْرِهِمْ أَنَّهَا تَسْعَى. Maka tiba-tiba tali-tali dan tongkat-tongkat mereka terbayang oleh Musa. Yukhayyalu, terbayang oleh Musa. Musa menjadi terkhayal, seakan-akan dia merayap cepat lantaran sihir itu. Jadi berdasarkan ayat ini, sihir 70 orang tukang sihir Firaun itu bukan sihir hakiki. Tapi sihir yang hakiki tetap wujud. Berapa banyak dengan sihir suami isteri berpisah? Berapa banyak gara-gara sihir seseorang jadi sakit dengan izin Allah? Itu sihir hakiki.
Adapun tukang-tukang sihir Firaun, Allah sebut itu hanya khayalan saja. Sama ada di mata Musa atau di mata penonton zaman itu. Memang nampaknya ular menjalar ke sana kemari di tengah-tengah lapang, dan terakhir sekali Musa nampakkan mukjizat. Akhirnya dilempar, tongkatnya menjadi ular yang lebih besar, akhirnya makan semua. Nampaknya makan semua ular-ular tukang sihir. Sehingga semuanya musnah, dan ketika itu menanglah Nabi Musa alaihi salatu wassalam, dan ekoran kemenangan Musa itu akhirnya tukang-tukang sihir sujud. Akhirnya percaya kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Dan Firaun ketika itu ambil tindakan yang cukup kejam. Siapa yang percaya dipotong atau disalib atau dipotong tangan kanannya dengan kaki kirinya, bersilang. Semua ini tertera di dalam Al-Quran, kisah-kisah tersebut. Okey, kita teruskan. Dalam pandangan Nabi Musa alaihissalam, tali-tali yang dicampakkan oleh tukang-tukang sihir Firaun itu seperti ular yang menjalar disebabkan kekuatan sihir yang mereka lakukan. Dan atas dasar inilah, maka setengah ulama membagi sihir kepada dua jenis. Ada namanya sihir hakiki, ada namanya sihir khayali. Sihir hakiki, sihir khayali. Itu sebabnya bila kita lihat di dalam televisyen, kadang-kadang kita terlihat ada orang yang buat sesuatu hanya dari kertas, akhirnya jadi burung. Ada orang yang buat begini, akhirnya jadi begini. Itu semuanya adalah sihir khayalan. Nah, berikut ini hadirin dan hadirat, karena sedikit kita jelaskan sekali lagi. Ini bahagian akhir untuk kali ini. Cukup 11 muka surat, sebab pembahasan berikutnya sampai muka surat 18 itu agak panjang penjelasannya. Kita tambah. Sihir tidak memberi kesan tanpa izin Allah. Ini yang Ustaz janjikan tadi. Walaupun sihir itu wujud dan kelihatan kesannya dalam kehidupan sehari-hari pada orang yang disihirkan, namun kita tidak dibolehkan oleh Islam meyakini bahwa tukang sihir atau sihirnya itu sendiri yang berkuasa atau memberi kesan, tetapi keberkesanan sihir sangat tergantung pada izin Allah yang qadari kauni. Bukan izinnya yang syar'i. Bukan dengan izin Allah yang syar'i. Karena sihir diharamkan oleh Allah dan tidak diizinkannya sama sekali. Kehendak Allah ada dua jenis, ada kauni, qadari, ada syar'i. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini. Apa kata Allah? Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa biiznillah. Dan mereka tukang-tukang sihir tidak memberi mudarat dengan sihirnya kepada seseorang pun kecuali dengan izin Allah. Ini dia. Adapun penjelasan lanjut tentang sihir, macam mana mengenali tukang sihir. Selanjutnya, macam mana nak menangkis sihir yang dipanggil dengan nusyrah. Yang ketiga, bagaimana cara melindungi diri dari kejahatan sihir. Dan yang keempat, melindungi sihir sebelum terkena sihir.
Ini nanti yang akan kita bahaskan dalam pelajaran yang akan datang. Cara mengobati jika terkena sihir. Sebabnya pembahasan ini perlu dijelaskan dengan secara lebih terperinci dan detail. Sebabnya hari ini kita cukupkan sampai di sini saja untuk kita membolehkan kita menjawab beberapa soalan. Jika ada, dipersilakan. Segala yang baik yang Ustaz dapat ilham dari Allah untuk menjelaskannya, mudah-mudahan kita dapat penjelasan, dan segala kekurangan atau terkasar bahasa itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.